Xo mobet kema. Tamam. Ma bi xêr. Bira Abidin. Xêr bi selamet. Çutir a, wes a, rind a? Ya, sağ olasın. Heq razî bo. Seke çokanam nu alê mi. Yok, seke de xizikenen ya. He? Linga. Ya, tabi nika ya de kamera biçarnî ko wext ya. Heya. Çarnacı. Çarnacı ya. Seke ez konu voştena yon war. He he. Yani hem voştena vecin ser, hem ki voştena yon war. Allah Allah. He, vallahi ez yani hem babap son yani, rindek son. Vay, çipa. Azad qitaba nêbiyo. He. Ama xo ra ayta de mi ten domanan topi kay kerdi, a roz ten vorus voren. Bak, ningam qaymis bî, na ningam şikî. Hayta, hayta, bile gira hana ningam şikî, sek tam no hayta, aha. Aha, no hayta, sek, aha. Aha, sek, sek no, aha, ha. Şikî ta de. Nika tabi nejdî asmo qe ca nêşkîn hatê ser serî. Xo rê çi de saz zinon. Kitabû wanon. He. Kilamû von. Ya vejîn teber defe defe nî zonon ya tur mi erzon tepa kun. Îta çê min o. Çesma ta. Ha, îta çê min o. Laf rind viraştî. Ya. O sek o lazim ono sek camêrd o. Lazim camêrdan. Uza rone, uza rone. Oy baba serpêja to rê mi rê. Uza rone. Lazim, lazim ono girs o. Jû lazim ono qiskek esto. Ma nejdî no di serr û îta yîm zana. Ya, yani di serr. Serr û nêm verdem, bin nejdî di serr xo rê îta dîm. Ma na nûyeşî vecî, nîvecî, na zinabet vecî, nîvecî. Ma xo rê canî soy. Îta dîm. Îta de çefê ma yê rind o. Xo rê îşte nîya bostan sek min o bostan. Bostanik ramito. He, bostan. Arzû baxur ramina. Nîya îşte îta ra vezenîm. Benim hayta de wînîm. Na ra ri xeber, na ra ri xeber esta mi. Hayta ra vezenîm, aza de wînîm. Sek werte çiçegan dîm, werte gulê çiçegan dîm. Ca ma cennet o. Ez Vacuğu ra zaf hes kun. Eke sorî ta esto, tu pers ke ez to rê cab bidirî. Yani tu na dewe ra wa ya? Ya ez tabi na dewe. Seke na, ya ma banê mo. Bonus ma kan na te dere. Banê mo kan ho a cêr de. Ka ma ama za tey nîsena ro. Ma ama za dira neyse. Îta de çira ke ez doman bîyo. Mi verê çardin îta çiraynenê. Verê çi mi îta çiraynenê. Îta banman çin bî îta nîya. Goni moni têşt bî. Kenger menger têşt bî. Ez îta de niştin ro, mi nîya virnîya xo çarrexnenê Muzur Babay. O zaman kilama esta, mi ne albumê xo de peyên de wantî ya. Köyümü özledim, dağımı özledim, bahçemi, bağımı, şirinim. Ma vatine tabi ama birra îsa rastgele vatine yani. Detonu, sürtonu, keşke sernine. Sen aza vatine, dol tabi verê çi îta de çerdine, mi vatine. Ya eke işte bîyo girse perim ke bîyo ez do îta de bon virajîrî. Çünkü îta ra her ca Vacuğu têde bini, Vacuğu têde bini ningane to. Çünkü mesela uza ko Mirzanî işte, o Boğazê Mirzanî yo. Uza koyê Mirzanî wete. Ya o ko Mirzanî yo ya. Mesela niha seke, hayta îta Boğazê Kamax yo. Boğazê Kamax. Hayta Boğazê Xatir vanî ma ra sona Egin. Egin. Mesela îta Qeredaso, Merxo, na ra îta ra sona suka, hata Ali Boğaz sona. Hata Ali Boğaz sona, ya. Nika ez ke vecîyo qatê corî, viçik ra puçik her ca vînon. Her ca vînon. Vanî ya, gah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, gah alem seyreder. Sanki vecîyo cor, îta de, yani yeme alemê mi, dîna mi îta Vacuğ a. Ya, ya. Vacuğ a diye ez îta de seke vecîyo cor, tek bi tek kam ke se kero, çitur keno uza ra vînon. Tabi, îna ke mi nêdî, dürbîna purusê ko. Dürbîna ti kesta. Tabi, dürbîna mi zaf xirta. Dürbîna mi esta. Xo uza işte balkon de saz zinon, dürbîn rusê kon. Yani çefim rind o îta de, tabi ez îta de bîyo, îta de bîyo pîl. Hemî ki ez nî her de îtay de zaf gon rişîya. Ya. Yani paynon kotsi, raver sukur kon von na gon tenî bî kemî hem veron ra. Îta her de na Vacuğu de kot de vana gon rişîya yani. Ya. Ayra suruwa ki sekon pîr babanê xo vînon, kalkanê xo vînon, 38 ra kam esto yîno vînon, yani yenî çimonê mordem vîr, yani yîna mi tabi mi nas nêkerd ama mi wante kam o. He. Yîna yenî mordem vîr. Ayrî ra mordem suruwa ki yani miletê Vacuğu, sadece miletê Vacuğu gorno, miletê Dersim têde nono von. Pay nenê kotî, bizanere ki uza de gon rişîya. Ayrı ra ez domanonê xo rê, mesela sek lazim tu sek ama zerrê to rê vat işte mesela xêr ama va. Ya. Yani janê ma qeş keno. Zonê ma muslu doman. Tabii, janê ma, tabii. Zaf rind kerd. Kam ke, yani tu ke janê ma tê qeş ke, o janê ma qeş ke. Mi domanonê xo rê mi têdînonê vat yani her roze ci rê von. Ya von sima ke hen tu ke heyna nêşî. Yay sura ke lêla sek wuşt ra. Ponc olguyu xo vir ra mekirê. Kamcîn a von jü janê xo xo vir ra mek. Herdê xo xo vir ra mek. Kulturê xo xo vir ra meke. Merhametli bi. Peynîya xo sona însanetîn. Yani însanetîn mordem bîyayne, hen tu ke tu nînay nêviraştê însanetî nêbena. Kamcînî janê xo bizane, herdê xo xo vir ra meke, no, işte von ya îta de na gonrişîya. Ya. Kultur, kulturê xo xo vir ra meke, işte ma raverdê çutu, işte biçka şîrê werdine, ka çutu ke ma govenda xo ancenîm, nîno xo xo vir ra meke. Cîranî çuton bî, milet çuton amêne jumnu şîne. Merhametli bîyayne xo ra, sadece ma gore nê, milet têdînon de bîyayna xo lazim a. Nî çar olgî ke amay pêser, tu sona însanetîn. O zaman bena mordem. O zaman bena mordem. Ez nika domanonê xo ra a muskin. Von nêtê sima mordem bîyayna se, nîno xo vir ra meke, nîno bîya hurîndî bena mordem. Çiqa bezar kon tabi, hata kot şikin se, devam kon. Yani ez wazon ke domanê meyî, domanonê xo rê bimuskinî rê. Zaf rind kena, zaf rind kena. Ya, yê mi dirminay domanê mi na deqa hênî. Îta de hem herdê xo musenê, hem janê xo musenê, hem kulturê xo musenê, hem merhametli bîyayne musenê. Arî ra îta ra, eğitimê mi îta de ro yani, îta de don ci. Hele hata kot nêzon. Hata kot ke îsala milet bîn rê ben örnek. Tabii, tabii. Înayî ki danê ci yani. Raşt vana, raşt vana. Nika miletê kan yani o miletê verên çogana xo gurtinin ya, niştene ro, işte, mobet kerdine jumno nika yejik. Milet zî miletê verên çoganê con xo dest. Mordemê, o zaman mordemê biloğ yani, mordemê zantoğ ya çoganê gurtine. Ma doman bî, ma şîne lê mesela işte, pers kerdine. Ya işte nu çik o, nu çik o, nu çik o falan. Zantoğ bî înayî. Înayî ki xo rê tabi ya mîyanê xo decenê, ya serê xo decenê, ya qorê xo şikîyay bî, ya qalçê xo şikîyay bî. O zaman doktorî çin bî. Yani doktorî nêşîne, çut se kerdine, işte îta de şîne, ju qirixçi, mirixçi ardene pêser, be hakana, makana, çîya girî dene, hên hak sikitine, hên girî dene, keyke gurt pê. Kam çi zano serrê de gurtine pê, di serrê de gurtine pê. Nika, tabi yema ma sonîm doktor de ameliyat benîm yenîm ama a çoganey ki, a çoganey nika puçê sipî mi gurte pira Îmam Husên ke. Tamam. Ya, ya, min îna yenî ya. Tu vaznî. Hevalê ma Diyarbekir ra yenî gurînî ya îta, îna yin kenî zana. Pantolonê şew cenî pira, bin de puçê sipî, iskarpînê hem sipî mi nika. Nika tu ez xafasiz gurto pê. Tamam. Ez nêzon bilî tu, nika mi rê va haval amo, haval kam o haval. Mi ki bizan tu ya mi puçê şay gurtine pira. Ya, zar tu ez tanımın ya. Ya, ez diya bu natir feteli, bak, bira beni tanısın ru. Tabi mi de dora pers ke hîn amo. Ya hata amo çatı memnun, yok. Tabi, tabi. Her zaman çê ma. Têdî milet têdî nonê açıq o. Ya kam beno. Ha gına zonê xo ra has kenê, kilamanê zonê xo vanê, tu xeylê kilam xo vete. Ya, ya, ya. Yani gerek însanî ya şêle, nika yê mi, durum çitur yo. Ez nika, albumum qeyndiya Janê Ma. Mi Janê Ma. Bezerq bu. Xizir bu. Xizir bu. Haq bu, pîr bu, polî bu. Janê Ma, a to rê kamcîne vacî. Hela defin de çî bêro mi vîr ki to rê vacî. He. Vona. Vaze, vaze. Min ka milet verê seke vat. Yani gula xo kerdene pak ende da. To rê se vacî, nika ez o, he. Tutunim çin o, tutunim, to tutun esto? Esto, esto, apo esto. Vana hap qita bijêro. Dada xoso, xoso, go, go. Way lemine xoso, go, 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 go. Nê law emegê na dina gewre çiqa tal o. Ah boso go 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 go. Nê law emegê na dina gewre çiqa tal o go go. Ah boso go go go. Dada çalo çalo go go. Vay lemine çalo go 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 go. Çolê na dina gewri de tey olum o ucuz o qezenc o go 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 go. Wax çolo go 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 go. Nê law çolê na dina gewri de tey olum o ucuz o qezenc o go go go. Ah çolo go go go. Ah çolo. Wes war bo, Haq rajî bo. Çolo, çolo. Her ca na dina çolo. Ya. Yanî tu na köyünü dise meke. Zerrê milet ki çol, emin bî, çol bîse her ca çol. Ya. Zerre, zerre. Zerre köyü bürüne ki. Ya. İşte nu çol, u çolo. Yanî mi gore u çolo. A kelamê de tabî u çolo bîno ama çolo bîno, ya. Zerrê mi de nu çolo yanî. Daha şimdi qowa bisimîm da. Şimdi bismim, kena qowa bismî? He, tu Türkçe.